tiempo. ¿Y qué creo que pasó? Que en una videollamada embarazada la dejó. Que en una videollamada embarazada la dejó. Su papá le preguntó, ¿y cómo te embarazó? Su papá le preguntó, ¿y cómo te embarazó? Y ella le contestó por el WhatsApp, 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 papá. ¿Y cómo está la tecnología de avanzada? Ese es Hipólito. Hola, Jopita Juan. Y así está la tecnología de compa. A mí no voy a contarles una historia que un amigo me contó. Cuando se lo manden lo que hace, aunque en su casa él dejó. A mí no voy a contarles una historia que un amigo me contó. Cuando se lo manden lo que en su casa a su mujer él dejó. Y con el paso del tiempo, ¿y qué creo que pasó? Y con el paso del tiempo, ¿y qué creo que pasó? Que en una videollamada embarazada la dejó. Que en una videollamada embarazada la dejó. Su papá le preguntó, ¿y cómo te embarazó? Su papá le preguntó, ¿y cómo te embarazó? Y ella le contestó por el WhatsApp, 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 papá. Por el WhatsApp, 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 papá. Y así suena, Ratito Solitario. A ver, el saborcito, mi hijo. Y este es el ritmo y sabor, Ratito Solitario, compa. Y con modelo, al chingón de siempre. Y a todos mis paisanos, cuando se van para la Unión Americana, ya no hagan videollamadas porque la vieja aquí se embaraza.